أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة فؤادنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьюрметли къардашларым, барыгъызны да къутлайман гелме турагъан сыйлы, баракатлы, мубарак Рамазан ай булан. Аллагьу Таала бизге бу айны баракат булан гелтирсин. Бу айны ичинде гьар сагьатында минглер булан адамлар жагьаннамгъа гирмеге тийишли болгъан, гьар сагьатында жагьаннамдан азат этежек Аллагь деп билдирген Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, шо жагьаннамны отундан азат болуп, женнетге тувра гирип гетеген талайлы муъминлерден барыбызгъа да болмагъа бу Рамазан айны ичинде Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бизин оьмюрюбюзню ичиндеги Рамазан айланы ахырынчысы болмасын, дагъы да кёп йыллар Рамазан айны къаршыламагъа Аллагь бизге насип берсин. Савлукъ булан, иман булан, дин булан, гьакъыл булан, я Раббал аламин. Къардашларым, биз билебиз, ислам динни беш рукнусу бар. Беш рукнусунун бирисидир Рамазан айны оразасын тутмакъ. Оьзюню Аллагь жалла жалалугьу борч этген. Рамазан айны оразасы борч болгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам Маккадан Мадинагъа гёчюп, гьижраны йылларындан экинчи йылында. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бир арап гелип сорагъан заманда: «أخبرني ماذا فرض علي الله من الصوم؟» فقال: «صيام رمضان». رواه البخاري ومسلم. Бир арап гелип Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорады дей: «Я Расулаллагь, Аллагь магъа борч этген оразалардан не зат бар? Магъа шондан хабар бер», — деп айтгъан. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Рамазан айны оразасыдыр Аллагь бизин елкебизге борч этип салгъан ораза». О саялы, къардашларым, Рамазан айны оразасын ким инкар этсе, тутма тарыкъ тюгюл, тарыкъсыз даллай шо деп айтып, бирев шо Рамазан айны борч болмакълыгъыны оразасын инкар этсе, шо сагьатына капир бола, динден чыгъа, муртат бола. Рамазан айны оразасын инкар этген адам динден чыгъа. Амма инкар этмесе, Рамазан ай борч экенин де биле, ораза тутмагъа борч экенин де, Аллагь шону фарз этген, Аллагьны фарз экенин де биле, амма къайырмаслыкъ этип, хантавлукъ этип, Аллагьу Тааладан къоркъмакълыгъы осаллыгъындан тутмай. Шо заманда шо адам бола фасикъ, уллу гюнагь этген адам бола. Эгер де ислам гьукуматны ичинде яшай бусакъ, гьакимге, бусурманланы башын тутгъан гьакимге борч болажакъ эди шо адамны тутуп тавба этдиртмеге. Тавба этдиртмеге. Ва шо адамны туснакъгъа гийирип, туснакъда аш да, сув да бермей сакъламагъа борч дей гьакимге. Ислам динни, бусурманны пачасына борч дей шолай адамны туснакъгъа гийирип, эртенден ахшам болгъунча аш бермей сакъламагъа. Шогъар гючден ораза болсун деп айтып. Шогъар тазир де бола, шариатда такъсири де бола. Шону инкар эте буса, борч тюгюл деп айта буса ораза, шону тавба эт деп айта. Шо тавба этмей буса, шо муртатны уруп оьлтюрегендейин, шону да оьлтюрме гёрсете. Неге? Ислам динни рукнусун бирисин инкар этген саялы. Аллагь Къуранда борч этген фарзын инкар этген саялы динден чыгъа, динден чыкъгъан саялы шону оьлтюрме гёрсете шариатда, эгер шариатны гьукмулары юрюйген ислам гьукуматны ичинде буса. Къардашларым, озокъда, ораза тутмакъны кёп пайдалары бар. Гетген дарсда биз о пайдаланы хыйлыларын эсгердик. Савлукъ учун да ва оразаны ичинде Аллагьу Таала муъминлеге береген савапларда, даражаларда, гюнагьлар чайылмакълыкъда, женнетден айрыча гиреген къапуларда. Умар гьажи, гелсегиз, сюежек эдик. Къая, гелигиз, Илмутдин гьажи, гел. О саялы бу оразаны кёп пайдалары бар. Озокъда, лап бир башлап биз билме тюшеген зат, биз оразаны тутабыз, биз Аллагьны къуллары экенге, биз Аллагьу Таала бизин елкебизге салгъан борчну юрютемен деп тутабыз. Амма ону юрютгенден сонг, къардашларым, ону ичинде озокъда пайдалар болмай къаламы? Аллагьу Таала жалла жалалугьу бусурманлагъа борч этген гьар фарзны ичинде муъминлеге ону ичинде уллу пайдалар бар. Билсек де, билмесек де, бирлерин англай бусакъ да, бирлерин англамай бусакъ да, гьар бир Аллагь бусурманлагъа борч этген ишни ичинде, фарзны ичинде кёп уллу пайда бар. Сав якъгъа да, дюньясына да, ахыратына да. Амма, къардашларым, биз бир башлап о оразаны тутагъан заманда, валлагь, докторлар магъа айтгъан эди, интервальный голодание этсенг, азажакъсан деп айтып. Вай, не арив онгайлы болду. Гьали мен азайым гьали. Рамазан ай гелди. Гьали бир семиз адамлар азмагъа муштарлы чы къачан да. Кепине геле азмагъа. 1-2 килолар енгил болса, сююне, весалагъа эретургъан заманда юрекге шатлыкъ геле. Вай, я, гьали Рамазан ай гележек, мен азмакъ учун ораза тутайым гьали, не яхшы болду деп айтып, нияты азмакъ учун буса, Аллагь учун болмай, мен Аллагьны къулуман. Аллагь магъа борч этген борчун юрютермен мен Аллагьны къулу экенге. Аллагьгъа мутиъ болуп тутаман оразаны деп айтып болма герек муъминлени къасты, нияты, тюгюлмю? Амма сени къастынг, вай, онгайлы болду килолар ташламагъа. Килолар ташламакъ учун тутсанг, шо килолар ташламакъ учун тутгъан болуп къалажакъ сени оразанг. Ораза болма герек бир Аллагь лиллагь учун. Амма о оразаны тутгъан заманда килолар ташласанг да, къаркъарангъа савлукъ гелсе де, о ондан чыгъагъан пайдалары Аллагь инсангъа береген. Амма Аллагь учун тутмай, пайдалар учун тутуп къоймакъ, о хатадыр. Бизин ниятыбыз болма герек бир Аллагьны буйругъуна да мутиъ болуп, биз Аллагьны къулларыбыз, Аллагь борч этген, Аллагь учун тутаман оразаны деген ният болма герек бир Аллагь лиллагь учун, жалла жалалугь. Баягъы Рамазан айны оразасы, къардашларым, токъташа не зат булан? Адилли шагьатлар айны, янгыргъан айны гёрмек булан билдире бусурманланы пачасына, гьакимине, башчысына, айта: «Ола, мен эки де гёзюм булан айны гёрдюм». «Гёрдюнгмю?» «Гёрдюм». Шо заманда гьакимни борчу билдирип бусурманлагъа: «Ай гёрюндю, тутугъуз тангала ораза», — деп билдирмеге. Баягъы ай гёрюп болмай буса, туман басгъан буса, Шабан айны 29-дан битдирип къоймай, 30 этип толтуруп, сонг Рамазан айны биринчи гюнюн этигиз деп Расулуллагь бизге уьйретген, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьали энни, къардашларым, Рамазан айны оразасы борч болмакъ учун инсангъа шартлар салгъан динибиз. Кимге Рамазан айны оразасы борч бола? Шону биз англайыкъ. Гьали бугюн бизин дарсыбыз Рамазан айны оразасы фарз чы. Шо фарзыбыз мекенли болсун учун фарзгъа байлавлу болгъан гьукмуланы баян этежекбиз, иншааллагь. Бугюн бизин этген ибадатыбыз шариат айтагъан кюйде герти болсун учун, сагьигь болсун учун, оьзю оразаны лап да савапларында, даражаларында камил кюйде биз къазанма бажармакъ учун, иншааллагь, шону шариатгъа бакъгъан гьукмуларын чечежекбиз, Аллагь буюрса, бугюн дарсда. Оразаны борч болмакъны шартлары: биринчи, адам бусурман болма герек, оьзюгер ораза борч болмакъ учун. Капирлерден оразаны талап этеми дюньяда? Капирлер де дюньяда оразаны талап этмей. Неге? Ораза оьзлеге борч болмакъ учун ондан алдын ерли олар ислам динге гелме герек эди. Баягъы ислам динге гелгенден сонг арты булан байлавлу болуп геле намазда, оразада, закатда, гьажда. Амма ислам динге гелмегенден сонг, оразадан алдынгъы зат болмагъан сонг, капирлерден талап этмей ораза тут деп. Огъар айтма герек: «Сен башлап ислам динни къабул эт, капирликде къалма», — деп. Гьа, ислам динге гелген сонг, гьа, гьали энни оразаны тут деп сонг талап эте. Англашыла чы, бусурман болмагъа герек деп айта. Амма, къардашларым, капир адамлагъа ахыратда азап болажакъмы? Оразаны тутмагъангъа азап болажакъ. Бир азап болажакъ ислам динни къабул этмеген саялы. Сонг Аллагь ислам динни къабул этгенден сонг борч болгъан затлар ёкъму? Намаз, ораза, закат, гьаж. Шолар саялы айрыча азап капирлеге болажакъ ахыратда. Не учун? Ислам динге де гелмеген саялы Аллагь муъминлеге, инсанлагъа таклиф этип, борч этип салгъан Аллагьны буйрукъларын да юрютмегенге, шоланы гьариси саялы азап болажакъ. О саялы капирлеге ахыратда тутмай къойгъан Рамазан айыны оразасы саялы азап боламы? Бола. Негер бола? Неге тюгюл эсе, олар ислам динге де гелмеген, Аллагьны борч этген оразасын да тутмагъан. Эки де азап болажакъ. Динге гелмеген саялы да болажакъ, оразаны тутмагъан саялы да ахыратда азап болажакъ. Экинчи шарты ораза борч болмакъ учун таклиф деп айта. Таклиф — мукаллаф, гьакъылбалыкъгъа етишмек инсан. Масала учун, оьсюп гелеген улан, шогъар 14 йыл ярым, бизин шариатны айны йыллары булан, лунный календарь, айны йыллары булан санагъан заманда 15 йыл. Бу орус календарь булан санагъан заманда 14 йыл ярым бар. Яда инсан, эргишини бу сув чыгъагъан къаркъарасындан суву бар, шо сув чыкъмакъ булан улан яш биле оьзю гьакъылбалыкъгъа етишгенин. Яда шолай аламатлары булан, не де аламатларын билмей буса, англаву ёкъ буса олай затлардан, не де оьзюгер 14 йыл ярым оьмюр битмек. Муна шо вакъти гьакъылбалыкъгъа гирген буса яш, шогъар шариат борч эте, таклиф эте оразаны тутмагъа. Амма яшлагъа 15 йыл битгендокъ, гьакъылбалыкъгъа етишгендокъ, ораза тутмагъа къыйын болмасын учун ата-аналагъа уьйретме тарыкъ. Аста-астаракъ, аз-аз, аз-аз оразаланы тутдура турма герек. 7 йылдан башлап, гючю чатгъан чакъы къадарында Рамазан айны оразасы оьзлени елкесине борч болуп, 15 йыл битгенден сонг, савлай айны бир де ачмай тутуп болар йимик яшланы къаркъарасын ата-анасы уьйретмеге, гьазирламагъа борчдур. Шондан ата-аналар хантав болма ярамай. Сонг да, къардашларым, уьчюнчю шарты — оьзюгер оразаны гери урагъан узурлар оьзюнде болмамакъ. Оразаны ачмакъны узурлары оьзюнде табулса ва оразаны тутма къоймайгъан узурлар да оьзюнде болса, шо да инсанны оразасын борчлугъун тайдырадыр. Амма шо узурлар болмаса, оразаны борч этедир. Олар да не затлардыр? Биринчиси, масала учун, къатынгишилени вакътилери бола, намаз къылып болмайгъан, гьайзы гелеген. Шо гьайз гелип къалса да, яда яш тапгъандан сонг нифасы гелип къалса да, шо вакътисинде Рамазан айгъа къаршы гелип къалса, шолагъа ораза тутмагъа гьарам. Бирлери, я мен къызыл гюнлени оразасын тутаман деп, бир къатынгишилени оразаны бир шариатгъа биз къыйышдырма къарай чы, олай болмай. Ораза деген зат бола шо гьалдан къатынгиши таза буса. Шо саялы, къардашларым, къатынгишилеге шо гьал гелгенден сонг ораза болмай. Амма ораза болмагъандан сонг олар ният этмеге яраймы оразагъа деп айтып? Ният этмеге де гьарам, ораза тутмагъа да гьарам. Негер? Аллагь ачмагъа, тутмагъа гьарам этген затгъа ният этип ораза тутмагъа ярамай олагъа. Амма олагъа сюннет имсак. Имсак деген не затдыр? Ай, гюнню узагъында аш ашамай, сув ичмей токътамагъа оразагъа гьюрмет этип. О ораза тюгюл, нияты да ёкъ, ният да этмеге де ярамай. Ораза тутгъан адамланы алдында да ашамай, ораза тутгъан адамлагъа да абур этип, ашдан, сувдан болгъан чакъы сакъланып турмагъа, эдеп этип токътамагъа сюннет, амма ораза тутмагъа гьарам. Ният этмеге де гьарам, ораза тутмагъа да гьарам. Шо вакътилерде Рамазан айгъа къаршы гелип къалса къатынгишилер, Рамазан ай битгенден сонг шо гюнлени тёлеп тутмагъа шолагъа борчдур. Дагъы да оразаны тутмакъдан гери урагъан узурларгъа гиредир инсангъа гелсе жинлик, ай, жин къагъып, жин къакънашып, адам этегенин де англамайгъан, бираз жинли гьал болуп, жин къакъгъан бола чы адам, акъыра, къычыра, бир терс затны этеген болуп къала, Аллагь сакъласын. Не де адам эсин тас этген. Кёп янын, гюнню кёп яны эсин тас этген кюйде къалды. Эси гелмеди адамны. Шо заманда да шогъар шо гюнню оразасы таклиф этилинмей шогъар. Амма эгер де эртенги намаздан сонг маркача болгъунча бир аз вакъти самада шо эсин тас этген адам айыкътып, къайтарып эсин тас этип къойса, шо аз заман эси гелген саялы гюнню ичинде шо оразаны тёлеп тутмагъа борч шогъар. Амма сав гюн комагъа гирип къала адам, тюгюлмю? Комагъа тюшюп къала. Бир аврув геле, сувукъ тие, иссилиги гётериле, авария бола, бир зат бола, комагъа тюше. Шо комадагъы адам эсин тас этип, эси гелмейген адамдан таклиф тая. Шогъар Рамазан айны оразасын неге тутмадынг деп айтып, Аллагь янында гьисап да, такъсыр да болмай. Англашылды чы? Сонг да, къардашларым, оразаны ачмагъа ихтияр береген узурлардандыр инсан эгер де авруп къалса, ва шо аврув булан гючлю кюйде инжине буса, зарлана буса, ва шондан гючлю кюйде авуртмакълыкъ къаркъарасына гьал геле буса, адам шо аврумакъны гьалына бек талчыкъдыра буса инсанны, шо аврув да ва авуртмакълыкълары да гючленген заманда оьзюгер бир шондан уллу зарал болуп къалар, гьалеклик гелер деп айтып къоркъа буса, шо заманда ачмагъа борч. Гьали бирлери болуп къала, оьлюп къалсам да ачмайман деп. Шариат айта, оьлме дей, сав къал дей. Амма оразангны ач дей. Негер? Адам нафсын гьалекликге тебермекден шариат къутгъара инсанны. Гьалек эт оьзюнгню деп айтмай. Эгер де адамны давлениясы тюшюп бара тура, 60-гъа тюшдю, 50-ге тюшдю, 40-гъа тюшюп бара адам. Оразамны ачмайман деп токътагъан. Гьа. О оразасын да ачмаса, дарманлар ичме тарыкъ буса, дарманлар да ичмесе, огъар тарыкъ лечениясын этмесе, тангала шолай къоя къалып къалса, гётерип болмайгъан болуп къалса давлениясы, мисал учун. Такъсыр болмажакъмы? Сен негер оьзюнгню шо гьалгъа салдынг? Шариат сагъа ач деп айтгъан эди. Негер ачмадынг оразангны? Такъсыр болажакъ. О саялы, къардашларым, эгер де аврувда, зарал да бек гючленип тура буса, шо себепден инсан гьалек болмагъа аз къалып тура буса, оразасын ачмагъа тийишли. Амма бир-бир адамлар бар, экинчи категория тайпа. Азгъынагъа багьана бар буса, багьана излеп тура оразасын тутмай къоймагъа. «Валлагь, бугюн бираз кююм ёкъ эди», – дей. Я Аллагь. «Мени ашкъазаным авругъан эди. 2-3 ай алда ашкъазаным авругъан эди». Гьали оразасын ача. О саялгъа олай узурлар табагъан адамлар кёп бола. Шариат къабул этмес йимик положениедеги буса ону узурлары, о оьзюню алдатыву булан айлана буса, огъар такъсыр да бар, гюнагь да бар. О оразасын тёлемеге де герек, шо оразасын ачгъангъа, Аллагьгъа асилик этгенге тавбалар да этме герек, ва шо оразасы саялы тёлеп тутмаса, такъсыр да болажакъ ахыратда. Сонг, къардашларым, экинчи себеп, оразасын ачмагъа ярайгъан, узун сапаргъа чыгъа буса адам, оьзюню ичинде намазын къысгъартма ярайгъан. Бир-бир алимлер 83 километр деген, бирлери 87 деген, бирлери 90 деген, тюрлю-тюрлю риваятлары бар. Гьасилул калам, узун, йыракъ сапаргъа чыгъа буса адам, ва ораза башлангъынчагъа гечелей чыкъгъан бусанг, гюндюз башланып битмеген, эртен болуп да битмеген вакътиде гирдинг сен сапаргъа. Шо заманда шо сапарда къыйын буса, шо сапарда сагъа ораза тутсанг къыйын бола буса чархынга, алда адамлар самолётлар барына, машинлер барына бармай эди сапаргъа, тюелагъа да, атлагъа да минип, арбалагъа да олтуруп бара эди. Гюнню тюбюнде, яллавну тюбюнде, гьа? Юрюп бара эди, яллавну тюбюнде ат, арба тюшсе, олагъа минип бара эди. О вакътидеги зат башгъа. Гьали машинни ичине кондиционерин де къошуп, мен сапардаман деп айтып, еп-енгил. Эгер де сен сапарда бусанг да, сен оразаны тутмакъ булан зарланмай бусанг, къыйынлыкъ гёрмей бусанг, оразаны ачмай тутмагъа сюннет. Ихтияр бар, амма тутмагъа сюннет. Эгер де сен сапарынг башланды буса, эртен танг болгъунча алдын ерли. Эгер де сен эртен чыгъа турасан, эртенги намаздан сонг чыгъа турасан сапаргъа, гече ният да этгенсен, сапаргъа чыкъгъынчагъа ният да этдинг, оьзюнг уьйдесен, эртен болгъанда олтуруп чыгъасан сапаргъа, бараман дейсен, 100 километр арекге ерге бара тураман дейсен. Сен эртен сапаргъа чыкъгъынчагъа оразагъа ният этген эдинг буса, о оразангны ачмагъа гьарам дей. Эгер де бек оьзюнге бир гьалеклик гелип, къыйынлыкъгъа тюшюп бара тура бусанг, ашамасанг, нафсынг гьалекликге тебере тура бусанг, иш башгъа. Болмагъандан сонг, сен эртен ният этип, сонг чыгъа бусанг сапаргъа, оразангны ачып къойма ярамай, индемей. Шону да ишара эте китапларыбыз. Сонг да, къардашларым, оразаны тутуп болмайгъан, ажизлик этген адам оьзюню къартлыгъыны себебинден, не де сав болмагъа умуту ёкъ адам, гючлю аврув булан авруй, хронический аврув деп айта, сав болмагъа умуту ёкъ аврувлар. Хронический аврувлар, рак аврувлар, онкология аврувлар, тюрлю-тюрлю аврувлар бар. Оьзю инсан, валлагь, гьали шу адам сав болмагъа умут ёкъ. Масала, шекер авруву болуп къалма бола биревленики. Биревленики астма авруву болуп къалма бола. Авзуна даим дарман чача турмаса, адам бугъулуп, гьавасы етишмей, тыныву етишмей оьле. Давлениялары гётериле, о приступлары геле. Шекер авруву бола. Не де шекери уьстге чыгъып гете, не де ону шекери тюшюп къала. О заманда бир ашай турмаса ярамай. Шолай сав болмагъа умут ёкъ хронический аврув буса, шолагъа да оразаны тутмагъа шариат тут деп айтып, бойнуна борч этип таклиф салмай. Шо да узургъа шариат шону къабул эте. Бир къарт адам, масала учун, 80-ге де оьтген, 90-гъа чыкъгъан адам уллулугъундан, къартлыгъындан, осаллыгъындан, къаркъарасы мелтек йимик, ораза тутма гьалы да ёкъ, гючю де ёкъ. Муна шолагъа шариат ораза тут деп айтмай. Эгер де ажизлиги, къаркъарасына бошлугъу бар буса. Англашылды чы? Ораза тутмай болмайгъан къарт гишиге оразаны тут деп айтып талап этмей шариат. Эгер де гертиден де оьзю тутуп да болмайгъан ажиз гьалда буса. О саялгъа шолай къарт гиши болсун, сав болмагъа умут этмейген аврув булан авруйгъан адам болсун, шолар не этежек оразасын тутмагъанда? Рамадан айны гьар гюнюне олар мутлар чыгъарып, мутланы пакъыр-мискинге Рамазан айны ахырына уьлешежек. Не де гьар гюн мут чыгъарып туражакъ, гьар гюнюне. Не де ай битген заманда савлай ай саялы мутлар чыгъаражакъ. Гьар гюнге бир мут будай. Бир мут будайны оьлчеви 600 грамм таза будай. Чачса, гёмсе, чабаргъа чачыв этсе, шондан бюртюк чыгъар йимик саппа-сав будай болма герек, оьзюнден бир мутгъа етишеген къадар. 1 мут 600 грамм. Бир инсанны бир орта къол, гиччи къол да тюгюл, уллу къол да тюгюл, бир орта къолгъа, къол аясына гиреген чакъы будай деп оьлчев салгъан китапларыбызда. Шолай 1 мутну гьар гюнюне. Олай болгъан заманда айны ахырында 18 кило будай чыгъаражакъ. Савлай айны оразасына 18 кило будай чыгъаражакъ ва ният этежек: «Мен бу йылгъы Рамазан айны тутуп болмагъан оразаларымны кафаратын чыгъараман», — деп, борч кафаратыны ният этип, шо будайны пакъыр-мискинге етишдирежек Рамазан айны ахырынчы оразасыны гюнюню ахырында. Шо байрам гюн болгъунчагъа шо сагьы булан бирче шону да уьлешип битдирежек. Сонг да, къардашларым, оразасы саналсын учун да шу шартлар бар деп эсгерген. Биринчиси, айтдыкъ, адам сав гюнню узагъында бусурман кюйде къалма герек. Бусурман болма да герек. Гюнню узагъында бусурман кюйде къалма герек. Эгер де гюнню узагъында инсан динден чыгъагъан, капир болагъан, муртат болагъан затны сёйлесе, оразасы къыркъылды, битди. Ва инсанны гьакъылы болма герек. Инсан гьакъылдан тайса, биз айтгъан йимик, авлия болуп къалса, не де жинли болуп, бир затны да англамайгъан манг болуп, не де шо сав гюн эсинден тайгъан кюйде къалса, гьакъылы тайып къалса, шо ораза саналмайды, шо гюнню оразасы деп айта. Гьали энди, къардашларым, гьар бир затны рукнусу бар. Намазны рукнулары бар, тюгюлмю? Закатныки бар. Оразаны да рукнулары бар. Оразаны рукнулары нече бар? Ким биле? Оразаны рукнулары экидир. Биринчиси — ният этмек. Экинчиси — оразаны бузагъан затлардан сакъланмакъ. Биринчиси — ният, экинчиси — оразасын бузагъан затлардан сакъланмакъ. Ниятны нечик этме герекбиз? Вакътиси недир, не къайдасы недир ниятны этеген? Ниятны, къардашларым, этеген ери, ниятны чыгъагъан ери болма герек юрек. Инсан юреги булан ойлашып, олар тангала Рамазан айны биринчи гюню бола тура, тангала ораза тутмагъа деп ниятны этеген ери юрек. Амма сюннет болгъан, бизин мазгьапда, бир-бир мазгьаплар бар, ниятны авзу булан айтмагъа да тийишли деп айтгъанлар да бар. Бизин мазгьапда сюннет деген. Бир тайпа халкъ бар, пиркъа халкъ, башгъа якъгъа гетген секталар. Ниятны авзу булан айтмагъа бидъа деп ябуша халкъ булан. Авзунг булан айтып къойсанг ниятынгны, динге къаршы чыгъып бир терс иш этгенде йимик сени бир динден чыгъарып къоя, авзунг булан ният этсенг. Бары да бизин дёрт де мазгьапны уллу мужтагьидлер, имамлар ниятны авзу булан этмеге сюннет деп айтгъан. Негер сюннетдир? Негер тюгюл эсе, ниятгъа кёп тюрлю-тюрлю васваслар, шекликлер гелмеге имканлыкъ бар. Шайтан ойнай инсанны нияты булан. Амма инсан юреги булан да ният этип, юрегини ниятын авзу булан, тили булан да сёйлесе, сёйлейген калималаны къулагъы да эшитсе, артда бираздан шайтан геле, васвас гелтирмеге сагъа ниятынгны гьакъындан. Я сен гече ният этдингми, этмедингми? Юрегингде бармы эди ниятынг, ёкъму эди? О заманда сен айтажакъсан о шайтанны васвасына: «Валлагь, ниятым юрекде де бар эди, мен авзумдан айтып оьзюм эшитдим чи», — дежексен. Ону бары да сагъа къаршы ишлеген гьилла-макрусу бузула. Ай, гьасили калам, шайтандан гелеген васвасланы гери урмагъа тынч бола, эгер де юрегингдеги ниятынгны авзунгдан айтып оьзюнг оьзюнгню эшитсенг. Ниятны этмек учун, къардашларым, герек деп айта о ниятны гечелей этмеге. Ният саналсын учун гьар гече этме герекбиз ниятны. Огъар айта ат-табйит деп айта. Табйит — гечелей ният этме тарыкъбыз. Ай, ону маънасы, тангала Рамазан айны гюню, биринчи гюню буса, гюн башлана эртенги намаздан сонг, тюгюлмю? Эртенги намаз болгъунчагъа гече. Эртенги намаздан сонг гюн башлана. Шо гюн башланып, эртенги намаз чакъыргъынча алдын ерли ният этип юрюме герекбиз Рамазан айны гьар гечесине. Бизин мазгьапда борч, Рамазан айны гьар гечесине ният этип юрюмеге борч. Гьа, бирлери айта: «Вай, я мен айны башында бир керен ният этип къояман, дагъы ният этмеймен», — деп айта. «Ва сен къайсы мазгьапдасан дагъы?» «Шафии мазгьапдаман», — дей. «Ва сени имамынг не деп айта?» «Имамынг айта тура, гьар гече ният эт». Ону къайдан алгъан? Пайхаммарны гьадисинден алгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. «Вай, я мен савлай айгъа бир керен ният этип къойса бола деп эшитген эдим». Эшитген эдинг буса, тюз эшитгенсен. О Шафии мазгьап тюгюл, о имам Маликни мазгьабы. Гьа, имам Маликни мазгьабына гёре, къардашларым, Рамазан айны биринчи гечесинде биз савлай айгъа ният этебиз имам Маликге табиъ болуп. Не учун? Эгер де, балики, биз Рамазан айны гечелеринден бир гече ният этмеге унутуп къалсакъ, бизин мазгьабыбызгъа гёре, Рамазан айны гюнлери ончакъы да сыйлы гюнлер чи дагъы, ону сен тас этип къойсанг, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Ким адам узрусуз Рамазан айны бир гюнюн оразасын ачса, لم يقضه صوم الدهر كله وإن صامه». Савлай йылны оразасын тутуп къойсанг да, шо бир гюнюнгню тёлей туруп, сен шо гюнюнгню оразасыны даражасына, савабына етишип болмассан деп айта. Савлай йыл тутуп къойсанг да. Неге? Савлай йыл Рамазан ай тюгюл экенге. Савлай йылны ичинде Аллагь жалла жалалугьу Рамазан айны ичинде ачгъан рагьмат да, баракат да башгъа айларда бегилген. Рамазан айдагъы йимик тюгюл. Рамазан айны сагьатлары йимик сагьатлар башгъа айларда сыйлы тюгюл. Англашылды чы? О саялгъа, къардашларым, бизин гюнюбюз зая болуп къалмасын учун ният этмеге унутгъан, имам Маликни мазгьабына гёре чыгъып, савлай айгъа ният этмеге. Мисал учун, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Мен ният этдим имам Маликге табиъ болуп, савлай бу йылгъы Рамазан айны борч оразасын тутмагъа. Савлай Рамазан айны оразасын тутмагъа деп ният этдик. Англашылды чы? Савлай айгъа ният эте турабыз, имам Маликге табиъ болуп. Гьа, эгер де биз бизин мазгьабгъа гёре бир гече ният этмеге унутуп къалсакъ, Аллагь буюрса, шу имам Малик де герти мазгьаб, гьакъ мазгьаб, ёлу да гьакъ, оьзюню де далиллери бар. Шону мазгьабына гёре этген ниятыбыз бизин таманлыкъ этежек шо унутуп къалгъан гюнюбюзге. Оразабыз зая болмажакъ, иншааллагь. Гьали энни, къардашларым, гьар гече ният этме герекбиз. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар. Имам Байгьакъи гелтирген, токъташгъан гьадис: «من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له». Расулуллагь айта: «Ким гечелей ният этмесе оразагъа, шону оразасы саналмажакъ», — деп айтгъан. Шу гьадисни тутгъан имам Шафии. Гьар гечеге ният болмаса, оразасы саналмажакъ деген гьадисни тутгъан. Дагъы да, къардашларым, ният этеген заманда биз башлап ниятны этме герекбиз гечелей. Англадыкъ тюгюлмю? Экинчи шарты. Ниятны биз аян этип, ачыкъдан эсгерме герекбиз. Не затны оразасын, къайсы айны оразасын тутагъанын. Не оразадыр? Сюннетми, борчму? Рамазан аймы яда башгъа аймы? Мен ният этдим тангала ораза тутмагъа деп айтып къойса, тамаммы? Тюгюл. Неге? Неге тюгюл, сен аян этмединг, ачыкъ этип туттуруп айтмадынг. Борч ораза экенин де айтмадынг, Рамазан айны экенин де айтмадынг. Шу затны эсгермеген саялы ниятынг, мен ният этдим тангала ораза тутмагъа деген ният саналмай. Башлап оразангны гече этме герексен, экинчилей де Рамазан айдагъы ораза экенин де къаст этип, шону Рамазан айны борч оразасы деп эсгерме герексен. Масала учун, ниятны бизин мазгьабгъа гёре шулай этежекбиз гьар гечесинде. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Мен ният этдим тангала бу йылгъы Рамазан айны борч оразасын тутмагъа бир Аллагь учун. Тангдан маркача болгъунчагъа деп къошмагъа да сюннет деп бар эди. Сонг, къардашларым, Рамазан айны оразасын такрарламагъа борч деп айта. Ай, ону маънасы, гьар гече этме герекбиз. Савлай айгъа башына бир гече этип къойгъан учун бизин мазгьабда о ният таманлыкъ этмей. Амма, къардашларым, сюннет ораза тутагъан заманда ону гечелей ният этмеге де борч тюгюл. О оразаны аян этип, сюннет, борч деп шолай аян этмеге де борч тюгюл сюннет оразагъа. Мен ният этдим ораза тутмагъа бугюн деп къойсанг не ярай, эртен намаз болуп битген, сен бир зат да ашамагъансан. Къарайсан, тюш болуп бара. Гьали де аш да хапмагъансан, сув да ичмегенсен. Валлагь, ният этип къояйым гьали деп, тюш болгъунчагъа, тюш болгъунчагъа шу ният этип къойма ихтиярынг бар сюннет оразагъа, гече этмеген бусанг да. Англашылды чы? Амма Рамазан айгъа ярамай. Рамазан ай гечелей ният этме герексен гюндюз ораза тутагъангъа. Амма сюннет ораза, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам бир-бирде эртенги намаздан сонг бир зат да ашамагъан буса, сорай болгъан къатынларына: «Уьйде бармы аш хапмаза, ашайбыз?» — деп. Ёкъ деген заманда: «Гьа, къой гьали, ораза тутуп къояйым», — дей болгъан. «Ораза тутуп къояйым гьали эсе», — деп, ораза тутуп къоя болгъан уьюнде хапмагъа ашы ёкъ заманда. Оразагъа айландырып къоя шо гюнню. Олай къачан болгъунча ярай? Тюш болгъунчагъа шолай айландырамысан, тюш болгъунча болма герек сени ниятынг. Сонг, къардашларым, экинчи рукнусу, биринчи рукнусу ният эди. Ният англашылды чы, ниятны гьукмулары. Экинчи рукнусу ал-имсак, оразаны бузагъан затлардан сакъланмакъ деп айтгъан эдик, тюгюлмю? Оразаны бузагъан затлар не затлардыр? Оразаны буза ашамакъ, ичмек. Эгер де инсан билип, сююп аш ашаса, сув ичсе, не зат этсе де, авзундан ичине багъып, тамакъдан, хи деп айтагъан ерден бир зат тамакъдан гетсе, аш булан, сув булан, шо оразасы шону ачыла. Билип, сююп этсе. Амма билип, сююп этмей, унутуп ашаса не бола? Унутма да унутгъансан, толгъан хадра бочакъ шорпа да ашагъансан. Гьа. Оразанг ачылдымы? Ачылмады. Неге ачылмады? Унутуп ашагъангъа. Амма унутуп ашагъандан сонг ашап турагъан аралыкъда эсинге гелсе, я мен не эте тураман? Экинчи хадраны ашап къоймакъ, бу ашай тураман чы, бу ярайгъан зат тюгюл, я мен чи оразаман деп эсинге тюшюп къалса, гьа? Не этежексен? Эсинге гелгендокъ авзунгдагъы ашынгны, не зат бар буса да, гьазирине чыгъарып тюкюрме тарыкъсан. Авзунгну чайма тарыкъсан. Бир хадра ашагъан сонг, гьали бир къашыкъ гетип къалгъан учун не бола деп, эсинге тюшген сонг, шо авзунгдагъы ашынгны ютсанг, оразангны буздунг. Гьа, оразангны буздунг. О саялы ашай турагъан аралыкъда эсинге тюшсе, авзунгдагъы ашынгны тез-тез чыгъарып, тюкюрюп, авзунгну чайып токътап къалсанг, сени оразанг бузулмады. Ашагъан ашынг Аллагьдан сагъа унутдуртуп ашатгъан подарка Аллагьдан сагъа. Гьа. Амма, къардашларым, оразанг ашап битген сонг къачан эсе эсинге тюшсе де, ондан да пуршавлукъ ёкъ. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар. Имам Муслим, имам Бухари токъташдыргъан: «من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه». Гёремисиз, Расулуллагь не деп айта? Ким адам ораза тутгъан заманда унутуп ашап къойду буса, сув ичип къойду буса, артда ашап битгенден сонг эсине тюшдю ашагъаны, оразасын узатсын дей. Бёлмесин, узатып къойсун оразасын дей. Аллагьдыр дей ону ашатма да ашатгъан, ичирме де ичирген, унутдуртуп. Гьа, экинчи оразаны бузагъан зат инсанны ачылгъан санларындан ичине багъып бир зат гетмек. Оразаны буза. Ачылгъан тешиклери инсанны къаркъарасында нече бар? Авзу, бурну, къулагъы ва эки де авраты. Эр гиши де, къатын гиши де башгъа тюгюл. Авратындан табалакъ ичине бир зат гетсе де башгъа тюгюл. Шу беш де ачылгъан ерлерден табалакъ инсанны къаркъарасыны ичине багъып бир зат гирсе, шону оразасы бузулду деп санала. Эгер де шу затлар да унутулуп, ораза экенин билмей, хантав болуп, унутулуп этилди буса, шо унутуп ашагъанда йимик ораза бузулмай. Амма унутмай, биле-биле туруп эте буса, оразасы бузула. Шу, къардашларым, этилме ярамайгъан затлардан не затлардыр? Масала учун, кёп къолланагъан затлар, адамны къулагъына, къулакъгъа капеллер этеген кюй бола, тамыздырагъан кюй, дарман къулакъгъа багъып. Оразаны бузамы, бузмаймы? Оразасын буза. Къулакъгъа тамыздыргъан тамчылар оразасын буза. Бурнуна тамыздыргъан тамчылар оразасын буза. Гёзлеге тамдырса бузамы? Гёзлеге тамдырса, гёзлери авруйгъан адам капеллер эте гёзлерине, бузуламы? Булай этип кирпиклерин гётергенде гёзлери ачыла чы, нечик бузулмай? Гьа? Бузуламы, бузулмаймы? Бузулмай. Бузулмай. Биз айтдыкъ чы, къулакъ, бурну, авзу. Гёзлер гирмеген эди ону ичине. Гёзлерине тамчылар тамыздыргъан учун оразасы бузулмай. Сонг да инсанны къан тамуруна капельница йиберсе, ораза бузуламы? Капельница, тамурун тешип, ине булан. Я, теше тура чы, ичине багъып гете тура адамны къаркъарасын. Бузуламы, бузулмаймы? Гьа? Беш ачылгъан тешикден табалакъ бир зат гирсе, бузула дегени. Шону ичине капельница бармы эди? Къан тамурун тешип гирсе, ине деп бармы эди шону ичине? Ёкъ эди. Гьа, шо саялы бузулмай. Бузулмай. Гьали адам, масала учун, давлениясы гётерилген, кёкге чыгъып бара, 200, 300-ге чыгъып бара давлениясы, ораза да тутгъан, дарман, таблетка ичип де болмай, гьалек болуп тура, не этегенин билмей, скорый чакъыра. Скорый айта: «Мен сагъа укол этсем, давлениянг нормагъа геле», — дей. Ола, мен оразаман деп, ону укол этме къоймай сакъламасын, укол этмеге къойсун. Укол этип, давлениясын тюшюрюп боламыса, этсин. Биргине бир зат бар, алимлер айтгъан, шуну аралыгъындан чыгъарып, капельница этеген заманда глюкозаны этмесин деп айтгъан. Шо глюкоза оразаны бузадыр деп айтгъан. Неге? Глюкоза баягъы сен аш ашагъан заманда бир гелеген гюч, къуват ёкъму? Шону береген саялы глюкоза инсанны чархына, шо глюкозадан оразасы бузуладыр деген имамлар бар. Шо саялы шондан сакъланса яхшы, этмесе яхшы, хилафдан чыкъмакъ учун. Амма глюкоза болмай, физраствор, тюрлю-тюрлю башгъа дарманлар, инсульт болмасын, давлениясы тюшсюн, тюрлю-тюрлю дарманлар, къайсы да ярай глюкоза болмагъандан сонг. Шондан ораза бузулмай, шо ерни билежекбиз. Гьали сомуна укол этсе бузуламы? Ва къан тамургъа бузулмай деген эдик, сомуна бузулмаймы? Бузулмай. Къан тамур да башгъа тюгюл, сому да башгъа тюгюл. Укол этген учун, къан тамуруна капельница этген учун ораза бузулмай. Шону билип къоюгъуз, къардашлар. Клизма этсе бузуламы? Клизма этсе бузула. Неге? Инсанны Аллагь яратгъан ачылгъан еринден табалакъ ичине барып гире тура клизма, о саялгъа шондан ораза бузула, къардашлар. Шу затланы барын да бузулагъанын биле-биле туруп этсе, бары да бузула. Мен айтгъаным йимик, билмей этип къойса, бузулмай. Сонг да, къардашларым, ёлдан оьтюп барагъан заманда авлакъдан барып турасан, бир жибин учуп гелип, сувлу жибин авзунга гирип гетип къалды. Дединг, у дединг, бу дединг, тюкюрюп чыгъарма къарадынг, болмадынг чыгъарып. Не этежексен? Оразанг ачылдымы? Ачылмады. Неге ачылмады? Шондан сакъланмагъа къыйын экенге. Юрюп барып турасан, къырыйынгдан бир машин оьтюп гетди, чангъа батды, бёленни орам, сени де бары да о чанг ичинге барып гетди. Ичинге барып чанг гетдими? Гетди. Ва чанг гетсе, ораза бузуламы, бузулмаймы? Сакъланып болмайгъан саялы орамны чангындан ораза бузулмай дей. Орамны чангы болсун, бир сувлу жибин, башгъа жибин, булай гиччи увакъ жибинлер толуп бола. Авзунг ичине, бурнунга гирип, авзунг ичине гирип къалса, сенден ихтиярсыз, сен сакъланып болмай туруп, ораза бузулмай. Эгер де авзундагъы тюкюрюгюн ютса, ораза бузуламы, бузулмаймы? Тюкюрюк. Янгы тюкюрюк. Авзунг ичинде ёкъ эди о. Янгы болду тюкюрюк. Юта турасан. Бузуламы, бузулмаймы? Янгы болду чу, ёкъ эди бираз алда. Гьали янгыдан болду. Янгырды тюкюрюк. Бузулмай. Бузулмай. Авзуну ичине тюкюрюгюн ютгъан учун бузулмай. Эгер де тишлени арасына къыстырылып къалгъан аш кесек болуп, эт кесек болуп, бир къалгъан тиш арасында аш бар буса, шо ашынг тюкюрюгюнге булгъанды буса, шо ашынга къошулуп тюкюрюгюнге бир чечсенг, шо ашынгны ютсанг, аш кесек, гиччи эт кесек, оразанг бузула. Тиш этингден къан чыкъды. Къан чыкъды, тюкюрюгюнг толду, булгъанды къан булан, тиш этлеринден чыкъгъан. Бузуламы ораза, бузулмаймы? Бузула. Къанны тюсю тайып, тюкюрюкню тюсюне айланды буса да, амма тиш этинден къан чыгъып, шо къанна тюкюрюгюне булгъанды буса, шо къан къошулгъан тюкюрюкню ютма ярамай, шону тюкюрме тарыкъ. Ят зат къошулгъан экенге, тюкюрюкден къайры оьзге зат тюкюрюкге къошулгъан саялы. Англашылды чы, къардашлар? Гьали энни намаз жувуна турасыз. Намаз жувунагъан заманда авзугъузгъа, бурнугъузгъа сув алгъан заманда бек сув алып къойдунг, тамакъдан гетди артгъа багъып. Тамакъдан тюшюп гетип къалды сув, авзунгну чаягъанда. Бурнунгну ичине багъып гетип къалды сув, теренге. Ораза бузуламы? Шолай этсе, ораза бузулагъанны биле-биле туруп, етгиликли кюйде чайсанг, оразанг бузула. Шо саялгъа ораза тутгъан гиши тамагъын ох деп чаймасын дей. Бурнуна багъып сувну терен алып айланып, чаяман деп айланмасын дей. Неге? Шу затлар оразасын бузагъан саялы. Сакълансын дей шондан. Булай авзун аз-маз алып сув чайып къойма иш башгъа. Амма авзунга сувну алып, тамагъынгны гётерип, булай зат этемисен, булгъаймысан, о тамагъынгны ичинде аталаймысан о сувунгну, о да оьтюп гетип къалды буса, сен артыкъ этген эдинг, артыкъ этгенине гетди сув. Гьа, сени такъсырынгдан гетди деп санай шариат, шо оразанг сени бузулажакъ, шону тёлеме тюшежек. Гьа, амма булай аз-маз сув алып авзун чайып къойгъан учун ораза бузулмай. Эгер де бирев, сен ораза тутгъансан, гючден сени авзунгну ачып, ичине аш ташлай, сув тёге. Я сен айтасан, оразаман, къоюгъуз дейсен. Ёкъ, къоймажакъман, оразангны ачдыртажакъман сагъа дей. Авзунга гючден сув тёге, аш тыгъа. Не болду оразангны гьукмусу? Гьа? Ва аш гетди, сув гетди. Гьа, ону гьана, шо гючден этген саялы бузулмай. Шо школада яшланы айта бола эди чи уллулар, гючден сув ичире эди, ашата эди. Къоймай, алалы, ашалы, гючден яшланы къоймай, къоркъутуп яшланы, шо гючден, гюч этип этген затдан ораза бузулмай. Адамдан ихтиярсыз гючден этген саялы. Сонг да, къардашларым, иш этип, оьзю къусмакъ, иш этип. Адам ораза тутгъан, оьзюню бир бармагъын согъуп тамагъына, оьзю къусмагъа къарай. Яман оьзюгер, я бир къуссам ачылар эдим деп, оьзюню къусугъун чакъыра оьзю оьзюгер. Шолай оьзюнг къусма къарап къуссанг, оразанг бузула дей. Амма адам иссилиги гётерилген, авруй, кюйсюз, яда отравиться этип къалгъан, къыйышмагъан бир аш, къуса, къуса, оьзюнден ихтиярсыз къуса. Оьзюнден ихтиярсыз геле буса къусмакълыкъ, оразасы бузулмай. Амма къусгъан сонг, къусгъан затлары авзунда къалып, шоланы ютуп къойма ярамай. Шоланы авзун чайып тюкюрме герек, авзунда къусгъан затланы гесеклери къалмасын учун. Амма сенден ихтиярсыз гелген къусукъдан ораза бузулмай, оьзюнг гюч этип къусмагъа къарамагъандан сонг. Дагъы да оразаны бузагъан затлардандыр ва капаратны да борч эте инсангъа, эргишилеге. Не затдыр? Рамазан айны вакътисинде гюндюзюнде къатынына ювукъ болса, оразасы да бузула ва шариатда огъар борч болуп, капарат да борч бола. 2 ай арт-артындан бир гюн де оразасын ачмагъан кюйде 2 ай ораза тутма тарыкъ, Рамазан айны оразасын ювукълукъ булан бузса оразасын. Гюндюзюн ораза тутгъан кюйде шо ишни этсе, оразасы да бузула. Шо гюнню тёлеме де тарыкъ, уьстевюне 2 ай арт-артындан бир гюнюн де ачмагъан кюйде ораза тутма тарыкъ, капарат. Эгер де 2 ай ораза тутуп, тутуп юрюп турасан, бир гюн тутуп болмай къалдынг. Гьа, битди 2 айынг. Янгыдан, тангладан башлап, янгыдан дагъы да 2 ай саналажакъ. Эки керен бузса оразасын, 4 ай тутажакъ. Арт-артындан бир гюнюн де ачмай. Уьч керен бузса, уьч капарат. 2-шер ай, 2-шер ай, 2-шер ай, гьар бузгъанына 6 ай болажакъ да. Булай айланы араларын бёлсе де ярай. 6 ай арт-артындан тюгюл дагъы. Амма бу капарат эргишиге де, къатынгишиге де борчму, яда янгыз эргишиге борчму? Янгыз эргишиге борч. Къатынгишиге борч болмай. Эгер де ораза экенин унутуп болуп къалды буса бу иш, огъар капарат да ёкъ, такъсыр да ёкъ, унутуп болуп къалды буса. Амма ораза экенин де биле-биле туруп, оьзюню шагьватын сакълап болмай, елеп болмай болуп къалды буса, шо заманда шо капарат. Айтдыкъ чы, унутуп ораза экенин ашап къойду. Бузулмай эди чи оразасы. Шону йимик шу ишде, билмей, хантав болуп, унутуп ораза экенин болуп къалды буса, эсинден тайып къалгъан эди буса ораза экенин, шо заманда шогъар капарат болмай. Сонг да, къардашлар, эргиши оьз-оьзюню гючден шагьватын къозгъап, мани чыгъып къалса, шо да оразасын буза. Ва дагъы да карагьат бола дей Рамазан айда къатынын оьпмеге. Неге тюгюл эсе, шо шагьватын къозгъамагъа гьарам. Баягъы шагьваты къозгъалса, баягъы жимагъа гетип къалма бола, ювукълукъгъа гетип къалма бола. Гетип къалмасын учун оьпмекден де сакълансын, карагьат деген. Дагъы да оразаны бузагъан затлардандыр къатынгишини шо биз айтагъан гьайзы, нифасы. Шо гьар айда болагъан яда яш тапгъандан сонг болагъан шо гьаллары, гюнлери, шо вакътиде оразасын тутмагъа гьарам. Эгер де гюндюз, гече ният этип, гюндюз шо гьал гелип къалды буса, битди, оразасын бузажакъ, шо гюню саналмай ону. Маркача болгъунчагъа гюндюз гелип къалды буса, шо гюнюн янгыдан тёлежек, къошуп бириси гюнлерине. Дагъы да, къардашларым, инсан мажнун болуп къалды буса, ай, жин къакънашып, жинли болуп къалды буса, не де адам гюндюзюнде, гече ният этип ораза тутгъан эди, гюндюзюнде ислам дининден чыгъарагъан, капир болагъан сёзлени сёйледи адам. Муртат болду динге. Гьа, шо муртат болуп динден чыгъаргъан сёзлени сёйледи буса, шо заманда да шону оразасы бузула. Шо сагьатына оразасы бузула шону. Шо оразасын къайтарып ислам динге гелип къалса да, шо гюнюн тёлеме тарыкъ шо адам. Шону йимик деп айта, инсан сакъланмагъа герек дей шо оразасын ачагъан затлардан, тангдан маркача болгъунча шу вакътини ичинде сакъланмагъа герек дей. Амма эгер де адам ораза тутуп тура, межитингни будуну сагьатыны батарейи битип токътап къалгъан. Къарай сагьатына, ва, яда алгъа гетген, яда артгъа тюшген. Барып бир 20 минут, 1 сагьат алда маркача чакъыра тура. Валлагь, не яхшыдыр, маркача болду деп барып сен де ашадынг, сув ичдинг. Бираздан къарайсан, я, мен хата болгъанманмы, будун хата болгъанмы? Сагьатгъа къарайсан, маркача болуп битмеген. Билдинг тез ачып къойгъанынгны. Гьа, шо гюнюнг зая болду деп сени, зая болду дей, поздравляю дей. Оразанг зая болду дей. Сени шо гюнюнг янгыдан тёлежексен дей. Шо гюнюнг зая болду. О саялгъа, къардашларым, маркача намаз чакъырагъан тавушну эшитгендокъ, бир башлап мугькамлыкъ этсе яхшы. Ола шу адам хата болуп сама чакъырмай, мекенли вакътиси гелип сама чакъырамы экен, бир сагьатыма къарайым гьали деп, сагьатгъа къарап токъташып этсе яхшы. Ачып, вакътисинде ачгъанынг мекенли болуп къалса, тёлемейсен, битди, тамам. Амма сен ораза ачгъанынг вакътиси болгъунча тез ачгъан экенинг сонг билип къойсанг да, шо оразангны тёлеп тутма герек, сени оразанг саналмады. Сонг да, къардашларым, биз эсгердик оразаны борч затлары, бузагъан затлары, рукнуларын эсгердик. Амма оразаны эдеплери де бар, сюннетлери де бар, карагьат затлары да бар. Оланы билмек булан бизин оразабыз камилликге чыгъа, камил даражагъа гётериле. Сонг да, къардашларым, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге уьйретген эдеплердендир таъжилул фитри, ораза ачмагъа вакътиси гелгенни. Дагъы да бираз токътайым гьали. Вакътиси гелди. Гелсе де къайырмас, дагъы да бир 10, 15, 20 минут токътайым гьали деп токътамакъ карагьат. Сюннет, вакътиси мекенли гелгенин билгенинден сонг, чалт ачмагъа сюннет. Вакътиси гелгинчеге ачма ярамай эди чи. Амма вакътиси болгъандан сонг, дагъы узакъ созмай, ачмай токътайым гьали, дагъы да зувап кёп болсун магъа деп айтып токътама сюннет тюгюл. Сюннет не затдыр? Вакътиси ачмагъа гелгенин билгенден сонг, токъташгъандан сонг, намазны вакътиси де маркача да болгъандан сонг, гьазирине тез-тез оразасын ачмагъа сюннет. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, имам Муслим, Бухари гелтирген токъташгъан гьадис: «Ла язалун насу би хайрин ма ажжалул фитр». Адамлардан берекетлик, яхшылыкъ таймас, инсанлар ораза ачмагъа вакътиси етишген заманда чалт ачып юрюген чакъы берекети кёп болур деп айтгъан. Гёрдюгюзмю? Берекет инсанлагъа, хайыр, баракат, яхшылыкъ инсанлардан таймажакъ дей, оразасын чалт ачып юрюген чакъы заманны узагъында. Амма берекет таяжакъ, вакътисинде ачмай, артгъа барып теберсенг, токътайым гьали, бираз дагъы токътайым, барып башлап маркачамны къылайым, сонг ачарман деп, шолай бир багьаналар булан артгъа теберсенг, адамлардан берекет таяжакъ деген маънасы болуп токътай. Чакъырагъанны чакъырып битмей къоюп ачамы? Чакъырмакъ деген вакъти, «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар» дегендокъ маркача болду. Болду буса, ачмагъа заман гелди. Башгъа намаз чакъырып битгинчеге токътап турма герексен деген маъна да ёкъ. Маркача болдуму? Болду. Намаз чакъырып битгинчеге токътама да герек деген маънасы ёкъ. Намаз чакъыра туруп, гьали масала, шу гьажгъа баргъанбыз чы барыбыз да. Шу намаз чакъырып къамат этгинче бары да межит, Макка, Мадина, бары да халкъ тепсилерде гьеп, шу 10 минут ичинде савлай миллионлар булан халкъ оразасын ачып чыгъа аз замангъа. «Аллагьу акбар» деп, будунда «Аллагьу акбар» сёзю битгендокъ, адамлар гьазирине, гьа, бисмилла, гете ашамагъа. Ярай, яраймы, ярай. Неге, маркача болду, вакътиси ачмагъа гирди. Гьа? Чакъыргъанда башлап оразангны ачып, сонг. Булай бир вазифа болгъан Тюркияда, Шабан айда. Бу адамлар тутгъан, мени есимде тутгъан, мен де тутгъанман ораза. Геле олар къонакълар. Бу битирмей, олагъа къатыны айта, ачдым сен, къонакълагъа ачдырмай деп. Артда магъа гёз къысды, айтды, къурбан, аз-аз, былай бир-эки къашыкъ булар ашасын, айтмагъа ярамай, деген бир ораза бар. Бизге гёре булар да ашамайлар. Къатынгъа билдирди, олагъа къошулгъан толтуруп, алып бер, ашамагъа да. А магъа гёстерди, къатынгъа айтды, бир-эки затлар къуртлар салып къойду, ашамай деди. Артда мен айтдым, биринчи оя буду, айтып, неге деп къойсакъ, бизин оразабыз бузулмай. Олай зат болмай. Уже ачгъандан сонг тойгъунча ашагъанмысан яхшы эди. Ачдынг, ачдынг. О гелген уьйню есисине гьюрмет этип ачдынг. айта тураман, уьйню есине гьюрмет этип ачдынг буса да, уьстюнге гелген къонакълагъа гьюрмет этип ачдынг буса да, ачдынг, оразанг битди, къыркъылды. Гьюрмет этип ачгъан саялы о айрыча савап болажакъ, гьюрмет этген саялы гелген къонагъынгны. Амма оразанг битдими? Битди оразанг. О заман ашама герек эди, Шамсдин агъай, ярты, бир-эки къашыкъ да ашап, тойма да тоймагъансан, оразангны да ачгъансан. Сонг да, къардашларым, оразабызны эдеплеринден экинчисидир ас-сагьуру, тангдан туруп аш ашамакъ. Сагьур деп айта тангны вакътисине деп де айта, тангны вакътисине, шо танг билингинчеге, эртенги намаз, шагьардан туруп ашайбыз деп айта чы къумукъ тилде, шагьардан туруп ашайбыз деп. Ай, эртенги намаз чакъыргъынча алдын ерли туруп ашайгъан аш, шо берекет деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Шо ашда да берекет, шо вакътиде де берекет. Сиз шо шагьардан туруп ашайгъан ашыгъызны ашагъыз, шону ичинде сизге берекет бар деп айтгъан. Къарагъыз, гьадислеге тынглагъыз. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам Бухари, Муслим гелтирген гьадисинде айта: «تسحروا فإن في السحور بركة». Сиз шагьардан туруп ашагъыз, шо шагьардан туруп ашайгъан ашыгъызда берекет бар деген. Неде? Шагьардан туруп ашайгъан вакътини ичинде берекет бар деген. Бирлери айтгъан, шагьарны вакътисинде туруп ашалагъан ашгъа сагьур деп айта деп. Бирлери айтгъан, шо вакътисинде туруп ашайгъан ашны ичинде баракат бар деп айтгъан. Вакъти деген, бирлери ашайгъан аш деген. Экиси де маънасы тюздюр. Бирлери ону айтгъан, бирлери муну айтгъандан сонг. О саялы, къардашларым, бир якъдан ораза тутагъан адамгъа ораза тутмагъа гюч бере. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны гьадисинде бар: «تسحروا ولو بجرعة ماء». Сиз шо шагьардан туруп ашайгъан ашыгъызны ашагъыз деген. Кёп зат ашап болмай бусагъыз да, бир сув уртлап буса да, шо сув сама уртлагъыз деп айтгъан. Сув сама уртлагъыз деген. Неге? Сув уртламагъа, бир уьч сама хурма ашамагъа сюннет. Бирлери бола, шагьардан туруп аш къабып болмайман деп айта. Болмай бусанг да къайырмас. Шо вакътиге Расулуллагьны сюннетин тирилтмек учун сен шо вакъти, мен шагьардан турмайман, эртенги намазгъа туруп къаламан дей, ашамайман дей. Сюннет турмагъа да сюннет, сув ичип буса да, бир уьч хурма буса да ашамагъа сюннет. Шону этип юрюсенг, Расулуллагь баракат болажакъ деп билдирген, саллаллагьу алайгьи васаллам. Шо ашда да берекет бар, берекет бар, шагьардан туруп ашайгъан, ва шо вакътиде де берекет бар, ва оразангъа, тутагъангъа гюч гелмек де бар, иншаллагь, сав гюнюнг оразасына. Сонг, къардашларым, сагьур ашны артгъа тебермеге сюннет. Гьали сагьур аш нечикдир? Гьали, масала учун, эртенги намаз чакъыргъынчагъа бир ярым сагьат алда турсанг, баягъы бир 10-15 минут ашгъа барсанг, баягъы 10-15 минут аркъала намаз чакъырмагъа. Тюгюлмю? Шолай шо ашайгъан ашынгны эртенги намазгъа ювукъ этмек де сюннет дей айрыча. Сен бола эдинг чи гече сагьат 2-лерде туруп, ашап ятып, сонг эртенги намазгъа туруп къалмагъа да. Шо ашайгъан ашынгны о вакъти туруп ашасанг да бола. Эртенги намазгъа чакъыргъынчагъа бираз алда туруп ашасанг да бола. О да сагьур, бу да сагьур. Амма сюннети деп айта, эртенги намазгъа бираз ювукъ болгъан вакътиде болгъунчагъа алдын ерли туруп, аш да къабып, эртенги намаз чакъыргъынчагъа эртенги намазгъа ювукъ этмек шо ашайгъан ашынгны сюннет деп айта. Дагъы да, къардашларым, инсан, масала учун, уьягьлюсю булан гече болгъан буса, шогъар сюннет бола эртенги намаз чакъыргъынча алдын ерли киринмеге. Шо да эдеплерден. Амма сен шо гьал сагъа гелген, жунуп болгъансан, амма эртенги намаз болгъунчагъа киринмеге етишмединг. Оразанг саналамы, саналмаймы? Санала. Къатындан болуп, киринмеге етишмей, эртенги намаз чакъырып къойду буса да, ораза санала. Амма ораза тутгъунчагъа алдын ерли киринип гьазир болмакъ сюннетдир, эдебиндендир оразаны деп эсгериле. Дагъы да, къардашларым, ораза тутгъан адамгъа карагьат дей къан чертмек, гьижамат этмек. Къан чертмек деп айта, булай тамурун табып, чертип, тамурдан къан агъыздыргъан затгъа фасду дей. Гьижамат деп айта, булай бичакъдан ярып-ярып, банка салып, къанын чыгъара. Англашылды чы? Фасду, гьижама. Экиси де карагьат дей ораза тутгъан заманда этмеге. Неге? Адамны бирден-бир гьалсыз эте. А сен бирден-бир гьалсыз болсанг, оразанга пуршав болуп къалмагъа бола. О саялы шариат айтгъан: сен ораза тутгъанда шо гьижаманы, фасдуну гюндюз вакъти, ораза тутгъан вакъти этме дей шону. Ораза ачгъан сонг яраймы? Ярай. Ораза ачгъанда барып эт, амма гюндюз ораза вакътисинде, ораза тутгъан кюйде этмеге карагьат. Дагъы да, къардашларым, сюннет, инсан оразасын ачагъан заманда Аллагьгъа ялбарып дуалар этмеге сюннет. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге уьйретген дуасы бар. Сиз ораза ачагъан заманда дуа этигиз, Аллагьгъа тилегиз дей. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Сиз айтыгъыз дей: Аллагьым, сен учун ораза тутдум. Аллагьым, сени ризкъынг булан, сен магъа берген ризкъы булан оразамны ачдым. Менден бары да сувсаплыкъ да тайды, Аллагьым. Къан тамурларыма да бавукълукъ етишди. Ичген сувумну бавукълугъу къан тамурларыма барып сингди. Ва иншааллагь, мени оразамны савабы да токъташды, иншааллагь. Муна шулай дуаны этмеге Расулуллагь бизге уьйретген. О саялгъа Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бизге айтгъан: гьар бир адам ораза тутуп, оразасын ачагъан заманда шогъар жавап берилеген дуасы болажакъ Аллагь янында деп айтгъан. О саялгъа дуа этигиз деген. Гьали ораза ачмагъа бираз заман къалып турагъан заманда, ораза ачгъынчагъа, ачмагъа бираз къалып турагъан заманда гётерип дуалар этип, этип, этип тур. Намаз чакъыргъан заманда баягъы дуангны да этерсен, ораза ачмакъны дуасын да этерсен, шону булан дуангны да тамам этип оразангны ачарсан. Англашылды чы, шолай дуа этмеге де сюннет. Ва дагъы да, къардашларым, сюннетлеринден, эдеплеринден не, ораза тутгъан адамланы оразаларын ачдырмакъ. Садагъалар этип, булай ашатмагъа гючюнг чатмай буса, чакъырып йиберип, долмалар, пилавлар, къувурмалар ашатып болмай бусанг, сув берип буса да, хурма берип буса да, оразасын ачдырмагъа сюннет. Аз зат буса да. Бир уртламагъа, эки-уьч уртламагъа сув берсенг де. Гьали гёресиз чи, гьар вакъти жагьил яшлар ораза ачмагъа заман ювукъ болгъан заманда гьар ёлларда токътап садагъалар эте жагьил уланлар. Машааллагь, сувлар уьлеше, хурмалар сала. Альгьамдулиллагь, уллу савап. Расулуллагьны сюннетин тирилте, ахыратына уллу даража къазана. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадиси бар: «من فطر صائما كان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجر الصائم شيئا». رواه الترمذي وصححه. Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: ким адам ораза тутгъан адамны оразасын ачдырса, шо ачдыргъан гишиге де, шо ораза тутгъан гишиге болгъанда йимик шо кепде теппе-тенг шолай савап болажакъ дей. Ораза тутгъан гишини бир де савабы да кемимеген гьалда шо кепдеги савап болажакъ дей оразасын ачдыргъан гишиге де. Машааллагь. Бир сени дин къардашынг сав гюн ораза тутуп савап къазанды. Огъар аш бермек булан, сув бермек булан, хурма бермек булан сав гюн ораза тутгъан савабын сен де къазана турасан, ону оразасын ачдырмакъ булан. Шогъар болгъан чакъы савап сагъа да язылды, ону савабы да кемимеген гьалда. Мен де тутгъанман чы, меники де бар савап. Сеникин санамайлы, онуку да сагъа язылды. Машааллагь, эки къабат. Приход эки къабат артыкъ болду, машааллагь. Дагъы да, къардашларым, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадислеринден бизге англашыла, Рамазан ай сыйлы экенге садагъаланы кёп этигиз дей. Бу Рамазан айны ичинде Къуранны кёп охугъуз дей. Уллу имамларыбыз Рамазан айны ичинде даим бары да тюрлю-тюрлю ибадатларын, дарсларын токътатып, бары да вакътисин Къурангъа багъышлай болгъан. Къуранны 60 керен Къуран охуп чыгъа болгъан. Имам Шафии рагьимагьуллагь Рамазан айда 60 керен Къуран айланды дей деп айта. Уллу гьюнер, уллу пагьму. Аллагь берип къой. Вакътини ичинде Аллагь вакътини берекетин яратып юрюй эди олагъа. Ай, вакътини ичинде Аллагь баракат сала эди. Аз вакътини ичинде де савлай Къуранны охуп чыгъып ала эди. Намазгъа, таравигь намазланы ичинде, гече къылагъан тагьажжуд намазны ичинде имам Абу Гьанифа бир Къуранны айландырып чыгъа эди Рамазан айны ичинде. Гечесинде намазны ичинде, эретургъан кюйде намазда савлай бир Къуранны айландырып чыгъа эди гьар гече. Я Аллагь. О саялы, къардашларым, Къуранны айы Рамазан ай. Къуран айы экенге бизге не зат далил? Аллагь Къуранда токъташдыргъан: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Мен гьакъ кюйде бу Къуранны тюшюрдюм Къадир гече. Къадир гече къайсы айдадыр? Рамазан айда. Рамазан айда. Аллагьу Таала Къадир гече тюшюрген, Рамазан айны ичиндеги Къадир гечеде тюшюрген Къуранны нечик тюшюрген? Биз 23 йылны ичинде, 3 йылны узагъында тюшюп турмагъанмы дагъы Къуран пайхаммаргъа? Рамазан айны ичинде Къадир гече нечик тюшген Къуран? Аллагьу Таала жалла жалалугьу Лавгьул Магьфуздан дюньяны кёгюне шо Къадир гече тюшюрген. Савлай, ломмай Къуранны. Рамазан айда Къадир гече Лавгьул Магьфуздан дюньяны кёгюне тюшген. Шо дюньяны кёгюнден Жабраил малайик аятланы алып, бир аят, беш аят, уьч аят, гьар бир гелген соравлагъа жавап кюйде алып юрюп тургъан 23 йылны узагъында. Амма савлай Къуран ломмай бир гечени ичинде тюшген Лавгьул Магьфуздан дюньяны кёгюне, о да болгъан Къадир гече. Сонг, къардашларым, оразаны тутгъан адамгъа карагьат болагъан затлар не затлардыр? Шу сюннет деп эсгерген затланы къаршысына чыкъгъанларын этмек карагьат. Сугьургъа, шагьардан ашамагъа турмай къалмакъ карагьат. Оразаны ачмагъа вакътиси гелген заманда ачмай токътамагъа карагьат. Дуа этмеге сюннет эди, дуаны къоюп къоймакъ карагьат. Гьасили калам, ораза тутгъан адам, оразаны эдеплери деп биз эсгерген чакъы затланы, сюннет затланы этмей, шоланы къаршысына этмек, шо карагьатлар бола, шоланы этмей къоймакъ артыкъдыр, яхшыдыр дей ораза тутгъан гишиге. Къардашларым, мен англатмагъа бажармай, эс тапмагъан соравларыгъыз бар буса, жавап бермеге гьазирмен. Айтыгъыз. Ораза тутмагъан гиши башгъа гишини оразасын ачдырса, огъар да бу гишиге боламы, тутмагъан гишиге? Ораза ачдырмакъны зувабы болуп къалажакъ огъар, амма оьзю тутмагъанны гюнагьы да болажакъ. Ондан къайры да, гьали Рамазан айда бирлери бола, ораза тутмагъан асси бусурманлар болмаймы? Усталар бола, олар бола, булар бола. Рамазан айгъа агьамият этмейген адамлар бола. Къурдашы къурдашына сорай: «Сен бугюн оразамысан?» «Тюгюлмен», – дей. «Тюгюлмюсен, юрю гьали, барып бирче чай ичейик», – дей. Ону ашата, ичире. Уьюне къонакъ геле: «Сен оразамысан?» – дей. «Ораза тюгюлмен», – дей. Ону ораза тутмай къоймагъа шариатда узрусу да ёкъ адам о. Аллагьгъа асилик этип тутмай къойгъан адам. Огъар бир стакан чай берсенг де гьарам деп айтгъан шариат. Ораза тутмагъан адамны ораза айда ашатмагъа гьарамдыр. Эгер де шо оьзлер ораза тутмагъа узрусу бар адам, тутмай къойса да ярайгъан узрусу бар адамлар болмагъандан сонг. Гьали, масала учун, къарт атанг да бар, къарт ананг да бар. Гьали олар ораза тутуп болмай. Яда тёшекге ятгъан аврув бар. Ону олар ашатмагъа гьарам деп айтгъан эди къадим межитде. «Мен сагъа аш бермеймен бугюн», – деп айтса къарт атасына, къарт анасына, тёшекдеги адамгъа, дарманынгны да бермеймен, аш да бермеймен. Неге? Ва ашатма гьарам, магъа гюнагь болажакъ. Олай тюгюл, къардашлар. Шариатда оразасын тутмай къоймагъа узру ёкъ адамланы ашатмагъа гьарам. Ондан оьтюп, бусурман болмай, капир адам буса да, орус адам буса да, сени уьюнге гелген, сен айтасан: «Сен ораза тюгюлсен чи, сен капирсен, бусурман да тюгюлсен, сизге ораза борч тюгюл дагъы. Гел гьали, мен сагъа чай тёгейим, ашатайым», – деп, капирлени ашатмагъа да гьарам. О саялгъа бу Рамазан айда Аллагьдан къоркъагъан бусурман адам ресторанларын, кафелерин, гюндюз ашатагъан ерлерин бегитме герек. Эгер де Аллагьдан къоркъа буса, эгер оьзюню кафесинде Аллагьгъа аси болуп, узрусуз оразасын ачгъан адам гелип ашаса, ашатгъангъа огъар да гьарам, ашагъангъа огъар да гьарам, о да ону гюнагьына ортакъчы. О да ону гюнагьына ортакъчы. Шондан сакъ болма герек. Эмчек ичиреген ана буса, эгер де яшына, масала учун, сют болмажакъ, ораза тутсам, сютю къыркъылажакъ, сют къыркъылса, яш инжинежек деп, яшы саялы къоркъуп оразасын ачса, ону йимик айлы къатын, айлы къатын эгер де яшына зарал бола ораза тутса деп, айлы вакътисинде докторлар да айта буса, сен ораза тутма, сагъа ярамай ораза. Сени положениянг ораза тутма ярайгъан айлы положениян тюгюл деп айта буса докторлар да, яшына шондан, оразадан зарал бола деп къоркъув бар буса, шогъар оразасын ачмагъа ихтияр бар шариатда. Шогъар гюнагь да ёкъ. Ва амма ону тёлемеклиги эки тюрлю гьукму бола. Эгер де эмчек береген къатын, айлы къатын оразасын ачса, огъар эки гьукму къайта. Биринчи гьукмусу, эгер де оразасын ачды буса, яшгъа зарал бола деп айтып, сют болмажакъ, не де айлы къатын буса, яшы къурсагъындан яшгъа зарал бола деп, яшгъа къоркъуп ачды буса оразасын, зарал бола деп, шо къатын оразасын тёлемеге де герек, ва яш саялы къоркъуп ачгъан саялы дагъы да бир мут будай да тёкме герек. Гелеген йыл Рамазан ай болгъунча тёлеме де герек. Ва бир мут будай да тёкме герек. Ва эгер де оразасын ачды буса, оьзюгер зарал бола деп къоркъуп, эмчек ичиреген ана яш саялы тюгюл эди ону къоркъгъаны. Оьзюню савлугъу саялы къоркъуп ача буса оразаны, не де айлы къатын оьзюгер зарал бола деп къоркъуп ача буса, шо заманда шо къатын шо гюнню тёлеп къойса къутула, мутлар чыгъармай. Амма яш саялы, яшгъа зарал бола деп ачгъан буса, тёлеме де тарыкъ, мутлар чыгъарма да герек. Ислам гьажи, дюньядан гетген адамны тутмай къалгъан оразаларын тёлеп боламы? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бир къатын гиши гелип айтгъан: «Я Расулаллагь, бизин оьлген оьлюбюзню тутмай къалгъан оразасы бар. Мен шондан шону оразасын тутайыммы?» — дегенде, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Шону оразасын да тут, тёлеме де тёле, فحق الله أحق أن يقضى, Аллагьны гьакълары тийишлидир, — дей, — оьзлени тёлемеге. Аллагьны, инсанны Аллагьгъа бакъгъан якъдагъы гьакъларын тёлемеге бек тийишлидир. Шону тутулмай къалгъан оразасы бар буса, шо оразасы да шариатда узрусуз тутмай къойгъан адам, тутуп тёлемеге етишгинчеге де шогъар да етишмеген, шону ювукъ къардашы тёлеп тутмагъа ихтияры бар. Узрусуз, узрусуз тутулмай. Узрусуз буса. Башгъа ят адамгъа туттурма ярай. Ят адамгъа туттурма яраймы деген заманда алимлер айтгъан, ярай деп айтгъан. Амма о ят адам ювукъ къардашындан ихтияр алма герек дей. Неге тюгюл эсе, балики, уланы, къызы сюедир атасы, анасы саялы оразасын тёлемеге. Ят адам тёлеме сюе буса, сорасын дей: «Магъа яраймы, шо атагъызны оразалары къалгъанын биледим, шону мен оьзюм алып тёлеп къоймагъа сюежек эдим, ихтияр берсегиз», — деп, ювукъ варислеринден, ювукъларындан ихтияр алса, ят адам тёлемеге де ихтияр бар. Билмей буса эгер де. Тутгъанын, тутмагъанын билмей буса, тутмайсан. Васиятгъа язгъан буса: «Валлагь, мени шунча оразам бар, тутулмай къалгъан. Тёлеп тутсагъыз, тёлеп тутарсыз. Тёлеп тутмагъа адам чыкъмаса арагъыздан, тухум-тайпадан, бирев де, дос-къардашынг да тёлеп де тутма сюймей буса, къыйын гёре буса, болмай буса, сюймей буса, шо заманда капарат чыгъара, будай. Нече ай ораза тутмагъан, тутмай къойгъанлы нече йыл гетген, о гьар йылгъа мут къошула. 10 йыл алда бир Рамазан айны оразасын тутмай къалгъан оразасы бар буса, шо савлай Рамазан айгъа 18 кило чыгъа эди чи. 10 йыл тёлемей тургъан саялы 18-ни 10-гъа артдырасан, 180 кило. Шо 180 килону деп айтып чыгъарасан 10 йыл къалгъан бир оразасын капаратын. 10 йыллап тутмай тургъан. Сен ону артдырасан. Къара, 10 йылгъа артдырдынг, 180 болду. Сонг 9 йыл, 9 йыл алдагъы ораза, 8 йыл алдагъы ораза, 7 йыл алдагъы ораза. Шону барын да артдырып турасан. 18-ге артдырасан 10-ну, 9-ну, 8-ни, 7-ни. Сонг барысына артдыргъандан сонг барысына къошасан, баягъы бир адам оьз оьмюрюнде ораза тутмагъан буса, 10 тонн, 20 тонн, савлай КамАЗ шаландасы, прицеби булан бирче чыгъа. Артда дос-къардашлары къарай, вала кёп акъча, уьйлерин сатса да, сатмаса тёлеп болмай. Гьали не этейик дей. Я еринде къалмаймы деп, оьзлени уьйлеринде олтуруп да тура, ону КамАЗлары да тура, капаратлары еринде. Гьа, шо гьарам. Пайхаммар айтды чы, саллаллагьу алайгьи ва саллам, инсанны Аллагьгъа бакъгъан якъдагъы борчлары бек тийишлидир тёлемеге, алдын ерлидир тёлемеге деп айтгъан. О саялгъа биревню Аллагьны янында этилинмей къалгъан, чыкъмай къалгъан закаты бар буса да, шону къылып тутмай къалгъан оразалары бар буса да, къылмагъа борч болуп елкесине тюшюп къылмай къоюп къойгъан гьажы бар буса да, шо варислер мал-матагьын пайламагъа башлагъынчагъа алдын ерли Аллагьны алдындагъы борчларын берип битип, гьеч зат къалса, сонг пайлажакъ, къалмаса битди. Бир дагъы бир сорав айтайым мен. Яни намаз къылмай, о адам намаз къылмай туруп ораза тута, шону ичине чыкъ. Ислам дини беш рукнусу бар. Бу беш бармакълардан бир бармакъны гесип тайдыргъан учун бу бармакъ еринде чи. Намазын къылмай, асилик эте Аллагьгъа намазын къылмагъан саялы, амма ораза да фарз. Намаз фарз йимик, ораза да борч. Бу борчун этмей, амма оразасын тёлей. Шону сама тёлесин. Амма масъала башгъача геле. Гьа, намаз этмей туруп тутгъан ораза не бола? Айтып бола, гавурну авзун байлагъан деп бола. Намаз къылмай туруп, намаз къылмай туруп тутгъан оразасы не бола? Борч оразасын тутду деген шулай таякъ тартылажакъ, галочка. Таякъ. Тутдуму? Тутду. Савабы болдуму? Болмады. Неге? Савабы болгъан сюеген адам Ислам динни багъанасы, кюлчюсю деп айтгъан Пайхаммар намаз. Намазны кюлчю салып, сонг ишлей кюлчюню уьстюне чирлерин, тамларын, чарлакъларын. Кюлчю салмай туруп чарлакълар, тамлар ишлесенг, тангала бириси гюн олар бары да аважакъ. Къыямат гюн гелген заманда къарайсан, бары да ибадатларынг бирисинден де пайда ёкъ. Неге? Кюлчю салмай ишлегенсен. Кюлчюсю не зат эди? Намаз эди. Намаз къылмагъансан. О саялыгъа Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан: «أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة، فإن تمت قبلت وسائر عمله، وإن نقصت ردت وسائر عمله». Аллагьу Таала инсанны боюна борч этип салгъан амаллардан лап биринчи гьисап-суал къыямат гюн болажакъ намаздан, дей. Бары да намазлары тамам кюйде къылынып табулса, къалгъан яхшы амалларын да Аллагь къабул эте, дей. Оразасы да, закаты да, гьажы да къабул бола намазы тамам болгъандан сонг. «وإن نقصت», намазлары бир къылып, бир къылынмай, сюйсе къылып, сюйсе къылынмай, не де бир де къылынмай табулса намазлары, не болажакъ? Къалгъан чакъы бары да яхшы амаллары къыямат гюн къабул болмай, гери урулажакъ деп айта. О саялы, къардашларым, намаз аслу, кюлчю. Гьали энни сен намаз этмеймисен, ораза тутма демей айтма ярамай. Тут оразангны. Тутмай къойма ихтиярынг ёкъ сени. Муну да къойма ярамай эди сагъа. Оразангны да къойма ярамай. Оразангны сама къыл, тут, намазынгны къылмаймысан. Амма намазынгны башламасанг, о оразангдан ахыратда савап не бола, не болмай, не къабул бола, не къабул болмай. Ахыратдагъы ишинг бек къоркъунчлу сени деп айтма герек. Ислам гьажи, ата-анасы сав гиши ораза тутуп болмай я. Шону авлетлери гьакъылда бар буса, оьмюрю бар буса, тутуп болмай, например, оразасын. Эгер де адамлар оьзлени шариатда узрусу болуп, ораза тутмагъа шариат ихтияр бергенлени ичине гире буса, дос-къардашлары ону оразаларын тутсун деп айтмай. Шолар капарат чыгъарып къутулуп къала. Битди. Эгер де адам оьзю тутуп да бола туруп, тутуп болмай, тутуп тёлемеге етишгинчеге оьлюп къалды буса, оразалары къалгъанын да биле бусанг, шону дос-къардашы тёлеп къойма ярай. Амма шариатда тутмакъны таклифи оьзлерден тайгъандан сонг, мутлар чыгъарсын олар деп айта. Тутуп болмайгъан адам мут чыгъарсын дей, Аллагь Къуранда айта. Шолар мутлар чыгъаргъандан сонг, дос-къардашлары оланы оразаларын тёлеп тутмажакъ. Шоланы чыгъаргъан мутлары таманлыкъ этежек. Алып гьали, иш болуп бираз ашама туруп, ашап турагъан намаз чакъырып къойса. Намаз чакъырагъан, «Аллагьу акбар» деген тавушну эшитгендокъ, авзунгдан къалгъан чакъы ашны тюкюрюп чыгъарып, тайдырып, тез-тез авзунгну чаймасанг, шо тавушну эшитген сонг сен авзунгдагъы чакъы ашынгны ютуп къойсанг да, шо гюнюнгню зая этдинг. Шо гюнюнгню зая этдинг, авзунгдагъы ашынгны ютуп къойсанг да. Ютма ярамай. Чыгъарма герек. Ислам гьажи, намаз да къылмай, ораза да тутмай, жумагъа да бармай. Айтсанг, огъар, мени къабурумда мен ятаман, сагъа не боладыр дейми? Гьали ятагъанынг мекенли, сени къабурунгда сен ятажакъсан, сени къабурунга гелип мен ятмажакъман. Амма мен сагъа гьакъ затны етишдиремен. Аллагь сагъа борч этген намазны да, оразаны да, гьажны да, закатны да чыгъарма тийишли буса, гьажгъа барма тийишли буса. Этмей къойса, ону такъсири огъар болажакъ. Азабы огъар болажакъ. Сен шону айтмай къойсанг, негер айтмадынг деп, тангала къыямат гюн о илинежек сагъа. Вай, я хоншу буса, къардаш буса, нече де бек излежек илинмеге адамлар. Айтажакъ: «Аллагьым, муна шу магъа оьтюп гетген эди къырыйымдан. Биле эди мен намаз этмейгенимни де, биле эди ораза тутмайгъанымны да. Шу магъа бир зат сама, бир калима да сёйлемей, магъа иржая туруп сёйлеп гетген эди. Гьали энни шо дюньяда магъа эс тапдыргъан эди буса, магъа насигьат этген эди буса, балики мен башлар эдим». Мунда башлама сюймей буса да, онда ахыратда айтажакъ. Магъа айтгъан буса, къыйынлыкъ айтдыртажакъ. О къыйынлыкъдан айтажакъ: «Аллагьым, шу магъа айтгъан буса, мен башлар эдим. Бу магъа айтмады», — деп, гьали энни бугюн яхшы амалларын магъа берсин. Мен къутулмакъ учун, магъа гьакъ булан буюрмай къойгъан учун. Гьакъ булан буюрмай къоймакъны саялы магъа амалларын берсин деп илинежек дей бир-бирине адамлар. О саялгъа сен айтып, бойнунгдагъы намусунгну эт, айтагъанда арив айт, йымышакъ айт, сёзюнгню къабул этер йимик айт. Уллу гече къачандыр мекенли? Уллу гече, иншааллагь, гьар юртну къадиси ай гёрюнген заманда билдирип айтажакъ. Бирев саялы намаз къылып боламы? Гьа? Бирев саялы. Намаз, бизин шафии мазгьабда намазлагъа капарат да ёкъ. Намазларын тёлеп къылып боламы деген заманда, имам ас-Субуки деп айтагъан бизин мазгьабдагъы уллу имам бар. шону дос-къардашындан бириси гечинген заманда шо бир-эки тёлев намазлары къалгъанын билген. Шо ажизлигинден, аврумакълыгъындан хантав болуп къалгъан намазлары бар экенин билген, шо шону намазларын тёлеген бизин мазгьабдагъы мекенли уллу имам. Шо саялгъа шогъар аркъа таяп, шо этген ишге гёре тёлеп къойса да ярай деп айтгъан алимлерибиз. Амма шариатда тёлесин деген зат да ёкъ, мутлар чыгъарсын деген зат да ёкъ. Абу Гьанифа мазгьабда мутлар гёрсетген намазгъа. Бизин мазгьабда намазгъа мутлар ёкъ. Гьар намазын бир адам биле-биле туруп, сююп намазын этмей къойса, гьар намазгъа жагьаннамда 80 йыл къалар дей, бир намазын тёлемек учун. Бир намазгъа 80 йыл. Дюньяда 5 минутдан къылып битеген затгъа жагьаннамда 80 йыл токътажакъ. Гьали энни тамандыр, тюгюлмю? Шулай татли ерде битдирейик. Битмей бу. Гьали энни, къардашларым, Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге шу гележек Рамазан айны иманан ва ихтисабан, Расулуллагь айтгъан кюйде, Аллагьгъа да иман да салып, Аллагьдан камил саваплар да къаравуллап, шу оразаны тутгъанлардан болмагъа Аллагь бизге насип этсин, я Аллагь. Шолай ораза тутгъан адамланы алда этгилинген чакъы бары гюнагьлары гечилежек деген, Аллагь бизин Рамазан айны ахырында гюнагьлардан гечилип, жагьаннамдан къутулгъанлардан болмагъа да Аллагь насип этсин.